システムの運用は大変です。迅速に、そして的確に行動する必要があるからです。さらに、インターネットに面しているサービスは世界中から攻撃を受ける可能性があります。それがクラウドアーマーが必要な理由です。クラウドアーマーが SQL インジェクション攻撃に対してどのように防御するのか実際に見てみましょう。SQL インジェクション攻撃ではシステムのたった一つの脆弱性が全てのデータを危険にさらすことにつながります。スクリーンを見てみましょう。今、メタスプロイトというツールを使って SQL インジェクション攻撃を開始したところです。これは今、実際に攻撃をしています。クラウドアーマーがない場合、皆さんは最初にこの SQL インジェクション攻撃に気づき、対応するため、コードやデータを修正する必要があります。GCP コンソールに移って、クラウドアーマーがこの攻撃をどう弾いているのか見てみましょう。まずはログからです。スクリーンに見えるように、ポリシーに従ってクラウドアーマーが SQL インジェクション攻撃をブロックしているのがわかります。クラウドアーマーのポリシーを見てみましょう。皆さんがやらなくてはいけないのは SQL インジェクション攻撃に対するたった一つのルールを設定するだけです。このルールを有効にするだけでクラウドアーマーは160を超えるパターンを検知し SQL インジェクション攻撃をブロックします。次に別の攻撃を見ていきましょう。ここでは DDoS 攻撃を仕掛けます。皆さんがこの DDoS 攻撃に直面したとき、ページビューやリクエスト数は跳ね上がりますが、これは良いニュースではありません。なぜなら実際にアクセスしているのは人間ではないので、売上や販売数にはつながらないからです。スクリーンを見てみましょう。今、DDoS 攻撃を開始したところです。世界中から HTTP パケットが流れ込んでいるのが見えます。クラウドアーマーがない場合、皆さんは最初にこの攻撃に気づき、耐えられるようにキャパシティを追加するかもしれません。GCP コンソールに移ってクラウドアーマーがこの攻撃をどう弾いているのか見てみましょう。まずはログからです。スクリーンに見えるようにポリシーに従ってクラウドアーマーが DDoS 攻撃をブロックしているのがわかります。クラウドアーマーのポリシーを見てみましょう。ご覧の通り DDoS 攻撃元の IP アドレスがブラックリストに自動的に登録されています。これらの IP アドレスはビッグクエリ ML によって自動的に検知され、それによって皆さんのシステムが安全に稼働することができます。クラウドアーマーの本当の凄さはこれだけではありません。皆さんは Google の持つ巨大なインフラを使って防御をスケールすることができるのです。クラウドアーマーのオープンなルール記述言語は皆さんやセキュリティパートナーが独自の洗練された防御体制を構築することを可能にします。Back to you, Brad. ありがとうございます。林さん。Yes. Now, many of you might already have existing investments in networking. And that's why we also provide integration with several networking and related security partners in order to provide you access to your existing solutions as part of bringing the cloud to you. And now I'd like to talk to you about our efforts to migrate and get you to the cloud efficiently. Everyone wants migration to be as painless and effortless as possible. And this past June, we finalized the acquisition of Velostrada, a leader in enterprise cloud migration. With Velostrada, our goal is to provide a migration journey that's as frictionless as possible. Velostrada is all about making sure your applications get running quickly on Google Cloud, often with under 10 minutes of downtime. Velostrada quickly migrates your stateful applications irrespective of the amount of data attached to those workloads. And while your applications start running in the cloud, your data continues to migrate transparently in the background from your on-premise to the cloud. And companies around the world, ranging from healthcare providers to government agencies, have done their migrations with Velostrada quickly while keeping the cost low. Now, in addition to the migration capabilities of Velostrada, we've expanded our database offerings as part of bringing the cloud to you.
This means support for the most popular third-party databases, including MySQL and Postgres, as well as pay-by-the-second Microsoft SQL Server in Compute Engine. And we also support 4 terabytes SAP HANA natively today, and we'll be providing support for 12 terabytes next summer and 18 terabytes by the end of next year. And today I'm excited to announce the general availability of Cloud Memory Store for Redis, along with 3 regions we just added to this service, which include Netherlands, Singapore, and right here in Tokyo. All right. Cloud Memory Store is a fully managed in-memory data storage service built on Google's highly scalable and reliable infrastructure. Customers like NTT Communications and All About are using Memory Store to increase their application performance. And since Memory Store is fully managed and serverless, we take care of running the service for you. So now you can use Memory Store for your production workloads right here today in our Tokyo region. Now, in addition to providing you access to the most popular databases you'd find on-premise, Google continues to lead in database innovation. From Cloud Bigtable for high ingestion and data-intensive workloads, Cloud Spanner, which is still the only relational database that provides strong consistency, multi-region replication with 5 nines of availability. And Cloud Firestore is becoming the de facto database for mobile development. Now, when migrating to the cloud, in addition to migrating your network, your applications, and your databases, you need enterprise-grade file storage. So we have you covered there with our storage service, Cloud File Store. This provides a high-performance file storage option in Google Cloud. So as you can see, we are more than enterprise-ready, and we are successfully bringing the cloud to you. We help migrate your workloads with Philostrata, and connect you to our secure and global network to take you farther than ever before. And now I'd like to invite our customer, Mr. Sugai-san, CCO of Colocla, on stage to share why they decided to use Google Cloud and how they're taking advantage of Google's innovation.